Babuya babuya ubuhle bakhe babuqhelekile. Yeah. Ukhula kwakhe bethembekile, bamthatha ubutsha bakuwendekile, ubuso bakhe babuqhelekile, umoya wakhe wawuqhelekile, uswelekile, uswelekile, i-future yakhe ngoku iswelekile, naye uswelekile, uswelekile, i-future yakhe ngoku iswelekile. Ukhula kwakhe bethembekile, bamthatha ubutsha bakuwendekile, ubuso bakhe babuqhelekile, umoya wakhe wawuqhelekile, uswelekile, uswelekile, i-future yakhe ngoku iswelekile, naye uswelekile, uswelekile, i-future yakhe ngoku iswelekile. Ya, ibuhlungu inhliziyo yabazali ekhaya, bezibuza why umntana wabe engaphumelelanga, bethetha naye ngabefaba benqwenelela abenze proud engabafayela. Ya, isithi ithoni imini kuthiwe bengapha, phinde kuthiwe bengapha, umntana abantu iqala uphapha. 13 iminyaka yakhe qha setyholwa nangotshaya ii-drugs, kuthiwa iparapara. Utshintshe nasebusweni, akaye enkonzweni, apha ekuhlaleni kuthiwa ngungantweni, nyama emlonyeni abantu abamathembi, sesimane simbona esirhoxweni. Lakhe sibhaqa umkatakata, bathi uyaphaka nophaka and uphatha iphaka neplakaplaka, future iyaphalana binosana ithini, uye waqala ikala yanguhlaka lungehlanga. Dale thandaza umjita namathembe walahla umjita, eh, xotha lendlala hamba jika, xotha lendlala hamba jika, futha thandaza jita, awenza njalo uzorhayisa jita, xotha lendlala hamba jika, xotha lendlala hamba jika. Jita ukhule ngenabazali but he was decent. Hlala nomkhulu, tamkhulu una 87. Kwafika ukufa kutamkhulu, that's 100%. Wamhlebela usatana ntwana yam, take my hand. Izinto uzibona zilula, he can do what he wanna. Dlala ngabantwana every weekend, kuye isama. Meza xa yemnandi athi ngeke meza ndimdala. Wadlala ngorongo ntetha nawe ngokuya twayina, yeah. Bamthatha ubutsha bakuwendekile, ubuso bakhe babuqhelekile, umoya wakhe wawuqhelekile, uswelekile, uswelekile, i-future yakhe ngoku iswelekile, naye uswelekile, uswelekile, i-future yakhe ngoku iswelekile. Ukhula kwakhe bethembekile, bamthatha ubutsha bakuwendekile, ubuso bakhe babuqhelekile, umoya wakhe wawuqhelekile, uswelekile, uswelekile, i-future yakhe ngoku iswelekile, naye uswelekile, uswelekile, i-future yakhe ngoku iswelekile, yeah.